Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito'y lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ketno at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo papagayam. Shout out kan kablaaw karakay amin. Anaayat amang tartarabay karagiti dramami nga unay daytan kaka ken anaraar tinamnama. Kastama ti playlist mi nga Ilocano Tips and Vlogs. Kat ita, adoy ti pakasaritaan arapauluan. Agbasol sa agpabasol. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Apay bakit nagipurwak kamot di tataway ti nagugisan ti saba. Ay tagtagari. Ay, di kagibulang di ka takababain iti kaaruba. No muna tay supay latdakdakamatan na. Aguli makaman. Masulit kanto, may tama pa nagibulang di ta salas. Adamot waste basket di ta. Masadutak nga rod. No dilawanak, si kanti para belang kadagiti ibelang ko. Una daytan kaka. Sami, nagibelang ka kaditi o kisti sa badi tarwar? Dita driveway? Di bakit mo? Pambarat ko mangay nga gibulang iti ukis ti sabawan no rugit dita. Nagloko mutan dyan nagibelang dita. Piduto mo na ta si kanti mangipan iti pagbasbasuraan. Manumala na itang aramidam. Kanayon nga minadaldalusak dita. Inton kwan at damanan. No dadumakat nagukisan ti chicherya wano gunot ti mangga. Amangan na ubing nga aglabas na gipurpuruak. So pidutom latan nga ibasura bakit? Baga aktuman dagiti ubing aglabas. Ang tinarigat. Amangan no sana maitumpong no asino nga ubing ti agipurpuruak wano agibulbulang. Day tangarod mo ti pampanunutak. Amangan no adda ubing abagbagaak dita kalpasan na saan mo't gayam nga iso ti akin basol. Bayam nga minay. Dalo samlatan ti pagpagnaanta wano ti driveway. No daduma kat jak masangot ado ter aramidak. Kalpasan na, rugitan da pay laeng mat. Kinunak mo't bakit? Ano, ubing lang ti akin aramid bay amon. Nungay utek ubing takin aramid. Nataengan akas la utek ubing ti kayat ko asawan. Ay, una daytan kaka. Ay, sus, bakit? Imbalang mumutlatan ni tatawa ti supot ti lobray. Agungat ti kaaroba ano kasta. Tela makit kita mat. Ibagbagak laeng tapno maliklikan ti saan anasaya at mapasama. Danag mo na ya. Nalagaan laang dayjay. Kano nalagaan, itayab tun ti angin. Namnamaam, adya angin ti mapanmangi basura iti pagbabasuraan yung purwak mau. Makamuditan na. Madi, bakit basol mo? Kalpasan na sa balay ti mapabasol. Asino ko mati agpabasol? Kadya ka aroba papanan dyan belang mo Negative kanto mo nga men. Awan, ti nakakita itim belang ka. Bayam nga agpipin na basol na dita. Basta na belang ka, makamuntaon. Negative ka talaga. Sakpa ti negative. Bakit? Dahil taarabil mo ti negative. Agbasol ka, kalpasan na agpabasol ka. Ay, uray daytan ka.
aramid ti karuba. Apay aya bakay? No saan nga ukis ti lukban, ukis ti kendi kendaddo mapay ti may beleng di ta driveway. Bakay? Saan tamot anak kita? Isa dalusam latan. Ay, masuruna ko na talaga lakay. Ha? Kasla igagagara na mo tagibelbeleng. Asino? Di agibelbeleng ah. Bakay? Saan mo nga stresan ti panunot mo iti dayta apanag? Ada bumakit ka no agpungtot ka. Wano agsakit tinakam mo. Masiputak la ko matay purwak ko iti rupa na. Ay madi ati kasta bakay? Dakas ti pampanunotam. Nadakdakas ti aramid day ta atao no asino man day ta nga wadnakem na. Amom bakay? Pamayan amin ni Satanas na kita abambanag. Tapno may sakamot ang masukit na. Anya? Mun bakay? Apay nalipata mo, di ibagbaga ti Biblia. Ani Satanas kat kaslalyon ang umarngar-ngar ngagbirbiro kiti sakmalan na. Ha? Isa di ka agpungpungtot. Di ka gibalbalas. Nagita ti pakaragsakan ti sa iraw. Nututupan na iti agar-aramid iti basol. Nasakmal na kan ni sa iraw. O naidaytan ka. Imbag ta nasiputak. Nasipaw ko ti ibaleng mo man kuman di tatawa. Makakigkigtot kamot ikeng. Apay, ayan na ito nga ugalim bakit? Rumaniklamo ka. Di pa'y agreklamo niya kinsular. Urayam ka di pa'y agreklamaw. Sakbay nga agreklamaw. Idyamon ti kasta nga aramin. Pakaalaan iti riri na ita. Padasendak aririen ah. Ay, uray daytang kaka. Sabsabali kamot bakit? Sikat ti aking basol, ngam kaslay suna pa iti mapabasol. Di nakman ko tiburin ikeng. Yan, bagbagaan ka bakit? Saan na may parbeng tararamidem? Bayan nakman laeng ah, ikeng tapnawan riray. Maudin da ito apan nakibiyang mo kanyak ah. Mala, makamu ka nga rin na bakit ah? Total, bakit kamitan? Ada matanan anay anak mau. Agam, kaslawan mo't utak mau. Kumanaw kan man iti sangok ta mga numarabis ka. Unay na itan kaka. No, pakay pasubuan na itang araramidam. Uno anyaman ti ibu nga na. Makaamukan tong around bilen. Unay na itan. Oray no jak nakita ti kinasya sino ta agibelbeleng awan nakem na. Addan atapek lakay. Asino? Ni bakit Belen. Nakitam ka di? Jak nakita nang ibeleng. Ngem dakkel ti atap ko nga isulakit de. Ay, narigat na ita bakit? Pakaalaan ti riri kag pabasol. Iso, tagar aramid iti rere. Bakit? Di mo tutupan, tawan pang binuram iti dayta bakit? Black is black dayta. Anya? Awan makabagbagakin ko na. No anya timbaga na, isulatan. Marwang meten no kasta. Pati sarming titawa daan nabitak katin purwak na dita. Narigat no kanayon lata na panuinuyan ti asawa ken pamilya na dayta a tao. Jak kayat amakiririri ka dita Glenda bakit? Nauma akon. Anya nga ron ti planong? Sapagam ka din? Saan? Anya nga ron ti armidang? Dakas ka di mo ta plano? Saan adakas no pidutek amin nga imbeleng na taipan ko iti basura anda. Ha? Naibeleng kun iti rabi ilakay. Nagibulangam? Iti sako nga iti basura anda. Anya? Ngem napatug ti basura data pinatug ti aso. Imbukbuk kulatan a iti napatug a basura nga agkaywara ijay. Sapay la kuma, saan nga agriri ni bakit bilin? Sangwak ano agriri? Oray man aggubal kami tapno agpatinggan. Ay, uray daytan kaka. Hay,
Nabanugak, kan nagsakitan ti karabukob ko anang ririyaw kini Glenda. Ha? Anak basol ni Glenda bakay? Amo na lang arudan anawaris ti basuraan tayaw. Impan na pala dagiti basura na pidot na ditarwar. Tas kada sarmeng. Kano basura matla dagi jay bakay? Saan? Apay ngay alinaaw laawam. Si kamot at talaga tinagbasaw. Ay saan? Kawan ti nakakita ka dagiting bulbuleng ka. Rinig Linda, saan mo mo nakita? Hanapan nagibulang iti pagbabasuraan tayo. Ay, basta amok nga isutakin aramid ka nagijay. Bakay, dahitaw iti panunutan. Inaramid mo ti may sabanag karakwada. Ita, inaramid namutkin ka. Ngamkit day, nagitimot labukod mo a basura ti sumlina. Kat nagpungtot ka. Ay, dakkalabid doon na tabakay. Di mo ko maaramidin iti padam ataaw. Ti saan mo akayat nga aramidin dakin ka. Ay, unay daytan ka. Napan ka nag-file iti complaint ita barangay hall kontra ka ni Nana Bilen? Rumbang laang ti inaramid ko sami. Ada, naguraan na ka. Bayam dita. Kasta ti ugali na ita. No maibisto iti madi nga aramid na. Guraan na iti kasta una iti tao nang ibisto ken ko na. Bayam dita. Iso nga indarum ko, tapno madisiplinaan, ken tapno saanen nga agaramid iti pagriririan. Ken tapno addanton kapya. Ammom bakit? Saan nan akayat ti makikapya tanabisto nga rodod? Saan ka mabuteng ken kwa nalakay? Kayat kukumakit nga isagu-sagunot. Ngem bakit lang aming kat? Iso ani kapitan langen ti makaamo amang bagbaga ken kwa na. Unay kat ngamin na ita. Ada kayo na duwa dito barangay. Glenda ken Manang Bilen. Da kayat nga da aglinaaw iti sangok. Agrinyaw ti kahit masawan. Sana tay linaaw iti parbangon. Ipaspasigod ko na. Tanu ada kasta kada kayo adwa. Siya kon ti mangkaso. Iti asinaman kada kayo nga aglabsing iti linteg. Ken ornos ti barangay. Uwan kapitan. Manang Bilen. Kasta unay mati ko silap mo kani Glenda. Alala. Sumrit tayo nita opisina. Ket ornosan tayo ti parikortsyo. San ket aparakkalan. Iti panangi barangay mo kanyak. Rantanak laeng nga ibabaen. Sana si Kati umunang agsao Manang Bilen. Komplainan ti umunang agsao. Ket dungag tayo. Kalpasan na, sumublat kapat nga agsao. Ket dungag kami imitkan ka. Sige Glenda. Ibagamon ti reklamom kontra ni Manang Bilen. Kwa kapitan, dandan ni inaldaw nga damapidot ko arugit iti driveway mi. Nagukisan ti mangga, nagukisan ti kendi, chicherya, kanda dumapay ang nagukisan. Agraman pinagkurikuran, kaskada supsupot, kun sarming pay anabuong, sarming titawa. Insublik iti pagbabasuraan da, dagiti amin arugit a pinidot ko. Pinagsasawan nakit din iti agkakadakas. Iso dagita insurat ko iti complaint sheet, Kap. Imbasak mo tanita itin surat ni Glenda. Ket nangagamit Manang Bilen. Ita si kamat yagsaw. Apay ngay naramid mo ti kastay. Makitam si Kaglinda, sika talaga ti akin aramid. Kadagiti pan na kay basura ti sarming iti sakume, danda ni ak nasugat. Kasanomet, no nasugat ni Glenda anang pidpidot, iti imbarsak mo asarming, uno buong asarming Manang Bilen. Ay,
Kaya't nakla ngay babay ni ti barangay isungan darumdak. Ti saludsud ko, kan ti reklamo ni Glenda ti sungbatam, saan kita komporme ti ibagbagam. Tapno malpas as ibabaligi na ito'y ahiring. Di mon padakkelen manang bilin. Amuyo kap, nabayagan nagibibturak anang pidpidot amin ng bulbuleng na ititawada. Ngam sa anak la nagtagtagari. Awan mo't patingganan. Isuin subli ko na ay ti basura da. Matlakayam, manang bilin. Ang yaman kata saan na nga impurwak matla ang ititawayo. At ang amin nakam na. Iso, at ibasuraan niya matla ang tinangikan na. Lungay inaramid naman kan ka lang itinararamid mo. Anya ti makunam. Oh, agsao ka. Pinayaban kayo adwa dito barangay tapno maornos ti amin. Kan, tsak kaya na maulit yan yaman na dakas nga inaramin mo manang bilin. Jak kaya't ada kayong agbasbasol ti mangituray iti amin at at tao dito'y. Nawatan niyo. Wan kap, pasensyaan da ko wan kap. Awan basol mo, Glenda. Husto, tinaramid mo. Saan ka anak yapa? Ngimkit di, indalan mo iti legal. Inkamang mo iti barangay. Sikamon ngay manang bilin. Ulitem to ka di pa iti madi nga inaramin mo. Papayan di ka agtipag. Nasakit, tinakam mo kanya. Wano, kiniglenta. Apay, di mo kaya tamornos na iti aparikot. Asikamat lang, di akin kapuanan. Mabay naklaang kapitan. So sana ka makatagare. Ayag yaman na nagsao ka matlaan. Nabanong ako nasawa-sao. Nasayaat no kasta. Ala, agkid daw kan itinayimpuswan a pamakawan kan ni Glenda. Glenda, pakawanan na kuma. Saan to na maulit? Diyak kaya ta talaga ti Riri. Iso pakawanan ka na Belen. Alaman ang Belen. Agaramid tayo iti pirmaam saan munton nga ulitin ng iti banag ang nakaidarumam. Kaya't ko apunasan nyo ti gurang-gura iti tunggal maysa bayad ti panaglin na manuyo adwa. Ulitot Glenda, pasinsyaan na kon, kun pakawanan na kon, bayam ta, agkariak, isurat ko, ti panagkarek, sa balila day ta, pirmaak, nga ipapirma ni Apo Sekretary, napakawan kan nana, ngamin, na amiris yumot, tinagbidutan nyo, kat, pagyamanak unay day ta. Kasta nagsaya at tirik na no agkinaawatan ka nagpinakawan na gitaging ginura. Ay, unay daytan kaka. Ditan gagayem tinagibusan, ti pakasaritaan ana paulwan. Agbasol sa agpabasol. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin ka ay panang tarabay.